Assalamualaikum. Hari ini temenin ibunya Arla mukbang yuk. Kita mau makan mie jebel bareng ibunya Arla. Jangan lupa baca bismillah dulu ya. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana bima rojaktana wa qina adzabannar. Ini dia mie jebelnya. Bismillahirrohmanirrohim.
sudah habis. Alhamdulillah, suapan terakhir mie sosisnya. Terima kasih yang udah nonton vlog kita hari ini, mukbang bareng ibunya Arla. Nantikan video-video keseruan Arla Cake Family selanjutnya. Jangan lupa ya buat subscribe channel Arla Cake Family. Alhamdulillah kenyang. Terima kasih yang udah nonton. Semoga semuanya selalu sehat dan bahagia. Kita habisin dulu esnya. Bye bye. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.